Chansons lugubres, et sur des sujets lugubres surtout, dans le, que ce soit les publications, que ce soit les œuvres d'Alexandre Lédan. En voici une, toujours de sa composition, indiquée simplement Var un ton ancien. Donc, comme il se doit, j'ai pris moi-même un ton ancien, un air ancien. Ça s'intitule Chanson nevez var sujet de Nahan. Chanson nouvelle au sujet de l'argent. On est en plein changement de monnaie, on est en train de passer au système décimal, il faut abandonner les, les louis, les, les, les pièces de 6 sous, de 12 sous, de 24 sous. Et ben, je ne vous l'apprends pas, nous avons tous vécu le passage à l'euro. C'est la panique. C'est la panique, tout le monde se demande s'il va, s'il va s'en sortir. Et puis, et, puis, et puis, il y a tous les gens dont les matelas étaient bien pleins. Et il va falloir sortir tout cet argent, il va falloir le montrer. Accessoirement, il va falloir accepter de s'en séparer temporairement. Et donc la chanson commence par une certaine compassion à l'égard de ces gens-là. Et elle continue, elle est très longue, comme toutes les feuilles volantes. Hein. Soyez bien conscients que là, on ne vous en chante que quelques couplets à chaque fois. Et, et elle se conclut. Elle se conclut sur un couplet qui me plaît beaucoup, qui, qui dit Ma chanson est finie, je, suis fatiguée, je me suis fatiguée à la composer. Ça, c'est un, un lieu commun dans ce genre de chanson. En revanche, la suite est plus originale. Je voudrais que chaque Breton vienne s'en acheter un exemplaire. J'accepterai les pièces de 6 sous, de 12 sous, aussi bien que celles de 24, aussi bien que les louis d'or et les écus rognés. À un moment donné, j'aurai besoin de mon piano. Vous allez voir qu'il tient un rôle central. Merci. Me ho ped holl asistanted da selaou mat ma chanson, Kad a reot enni me 'gred un nebeudig a rezon. Met n'ez it ket d'en em chokiñ deus ar pezh ho po klevet, rak n'em eus me en asur deoc'h c'hoant da vachañ den ebet. Klevet a ran deus a bep tu nombr a dud o vurmuriñ, war ar cheñchidigezh arc'hant a zo ret efektuiñ. Louized oc'h pe jo skoed daou skoed pe jo c'hwec'h 12 gwenneg, ha pevar gwenneg warn-ugent a zo kouezhet war o beg. Buroioù zo digor dre-holl evit cheñch deoc'h hoc'h arc'hant, rak emañ mignoned n'ho pe nep soursi na nec'hamant. Bezañ ho pezo en echañj pezhioù brav 20 real, zo kalz aezetoc'h da gontañ hag en pep feson leal. Soñjit nag a drein ho pa bet e-barzh ar marc'hajoù, nag a zisputoù a save evit tremen ho pezhioù. Darn a c'houlle pevar gwenneg ar real pezh evit pezh, hag alies e c'hoarveze meur a fallagriezh. Mes bremañ na vezo gwelet en hor bro ger kozh a Frañs, nemet arc'hant aes da gontañ trugarez d'ar Brovidañs. Ar pezhioù aour ar re arc'hant a vezo mat ha leal, e plas an arc'hant añsien alies a vije val. Goulennit digant ho tadoù nag a boan da gwechall, o teskiñ kontañ mes hiziv dre ar sistem desimal, e c'hellit hep nep nec'hamant, hep nep jenamant ober e nebeut amzer, ho kontoù a rit diaesañ en ur feson eeun ha sklaer. Bremañ sur a vezo ranket digoajen arc'hant en aour, ha maleüruzamant diskouez pezh oar pinvidik pe baour. Meur a hini a vo souezhet o klevet holl dre hon bro, avanturioù arc'hant kuzhet ha meurbet a estono. Mes pa soñjan en uzulier n'hellan miret da c'hoarzhin, ouzhin gwelet ken glac'haret prosternet war e zaoulin, o pokat dior diarc'hant kuzhet gantañ da louedañ, e galon a zalh en e greiz emañ prest da Vatikan. O va fezhioù gaezh, emezañ, va c'halon ha va ene, va holl atachamant d'ar bed, ya te eo va Doue. Pell diouzhomp peurien ifam tud er boan hag er chagrin. Amañ ez oun war ma arc'hant, amañ gant joa e varvin. Un dervezh emañ ur prosez hag un darabus mat, ha me da gas va vapero gant joa vras d'am avokat. Ar mez fripon pa o gwelas n'helle ket lenn ar skridoù, Mes daou bez daou skoed da roiz da reiñ d'an da lunedoù. Setu echu va c'hanaouenn, skuizh on ouzh he c'hompoziñ. Me garfe 'teufe pop breton da brenañ bep a hini. Pe jo 36 gwenneg koulz ha 24. Louise Dor a skuizh jo rognat a resevin evel-henn.